Te u fakatulou mo e ʻAfiona, Kingi Tupou Ono, Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. ʻOku mau fiefia ʻi he efiafi ko eni ke mau kau fakataha ʻi he fakavīkiviki ki hotau ʻOtua ʻi he hiva ʻo e 2019. ʻOku mau ʻi heni ʻi he efiafi ni ke mau fakafofongaʻi atu ʻa e ʻEiki Katinali Soane Patita Katinali Mafi, pea mo e Taiosisi ʻo e Siasi Katolika Loma ʻo e Taiosisi ʻo Tonga pea mo Niuē, ʻi he hiva fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. Pea ko ʻemau fakamonū atu ia ki he feituʻu na ʻi he aʻusia ho 60 taʻu ho fakahifo. Tuku pē ke mau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni pea mo haʻa Kalisitiane ʻi he hiva fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hiva te mau fakahoko ʻi he efiafi ko eni ʻoku pehē mai: Ko e huafa pē ʻo e ʻEiki ʻoku ne faitāpuekina kitautolu. Te u toe fakaongo atu: Ko e huafa pē ʻo e ʻEiki ʻoku ne faitāpuekina kitautolu. Tuʻa ʻofa atu. E toʻutupu fakatahataha ʻo e Siasi Katolika ʻo e Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē. Fakahoko atu ia he tokotaha pea mei he toʻutupu ko ia ʻa e ʻOtu Langi pea mei Lapaha.